Ay xir d rrbeḥ fell-awen, ad wen-d-iniɣ ṣaḥḥa lfaṭur-nwen u ṣaḥḥa ṣṣiyam-nwen. Wa t-iqbel Rebbi s waṭas n lajer d lḥasanat. حبيبات قلبي، اليوم جيتكم نهضر شوية بالعربية ونقول لكم صحة فطوركم، صحة صيامكم، ربي يتقبل إن شاء الله. Ass-agi uɣaleɣ-d ɣer-wen s deux recettes. La recette tamezwarut d les mini soufflés, ffɣen-d acek-iten, ffɣen-d d ixfafanen, u ffɣen-d ur ččuren ara d arekti daxel. U daɣen rniɣ-awen-d la recette la purée, teffeɣ-d am la mousse, teffeɣ-d acek-itt bninet aṭas aṭas. اليوم حبيباتي وليت ب deux recettes ولا بزوج وصفات. الوصفة الأولى هي les mini soufflés، والوصفة الثانية ب la purée بنينة وبالبزاف. Dagi tura daxel n tmermiṭ neṭṭef cwiya n zzit akked cwiya n ssmen, ad neqyu daxel-is le poulet. Le poulet kul yiwen ad yerr acu s-yehwan daxel, umbeɛd ad t-teǧǧem ad iqyu très bien, sina ad s-ternum tibṣelt. Mi teqya tebṣelt-nni très bien, dinna ad s-ternum aqarun, aqarun rriɣ-as ifelfel aberkan, rriɣ-as lkurkum, rriɣ-as ras lḥanut, rriɣ-as les épices-nni spécial, asmi-s poulet, ma yella ulac rret-as taǧumbut, ur tettut ara lmelḥ bien sûr, ǧǧet-tt ad iqyu très bien. Donc في قصعة ولا في مرميطة نحكمو شوية زيت، شوية سمن، نحطو فيه الدجاج يتقلى très bien، ومن بعد نزيدو له البصل. كي يتقلى البصل هذاك نزيدو له التوابل اللي هما الكركم، راس الحانوت، شوية فلفل كحل، والتوابل الخاصة بالدجاج. إلا ما كاش، ماشي متوفر عندكم، ديروا جامبو الدجاج. ومن بعد خليوه يتقلى مليح. كي يتقلى نزيدو له شويه الحشاوش. انا الحشاوش نحطهم في بلاره، نرحيهم ونحطهم، نزيد لهم الثوم، الاعشاب هذوك، ومن بعد نديرهم في بلاره. Donc هذه ندير لها فيديو خاص. Donc نقول لكم ديروا شويه ثوم، شويه حشيش، ومن بعد زيدوا هذيك طوماطيشه المكرفزه ولا مرابيه، ومن بعد زيدوها لهذيك la sauce وخليه يتقلى على غرضه. الا شفتو هذيك la sauce بزاف عقده، زيدو برك شويه ما شويه وما تزيدولوش، خاطر هذا الدجاج يطيب بلا ما، وتجي la sauce ناجحه 100% وبنينه بزاف. كي تحطوا الطوماطيش هذيك زيدوا شويه التوابل، سميت الفلفل العكري باش تجي la sauce حمراء. الا ما حبيتوش العكري زيدوا شويه طوماطيش concentré. Dagi amek i d-nniɣ, rret-as cwiya n leḥcic, rnut-as cwiya n ticcert, rnut-as ṭumaṭic-nni yerrabin akked ififi azeggaɣ, teǧǧemt ad yeww di lɣerḍ-is. Tura dagi ad ǧǧeɣ la sauce-inu ad teww di lɣerḍ-is, u ad teww s leɛqel-is, ad d-uɣaleɣ ad swejdeɣ la pâte les soufflés, wakken kullec ad d-yelḥeq di lweqt. Akkagi i ilaq ad tpartajim lweqt-nwen, i wakken kullec ad d-yelḥeq swaswa ma yedden lmeɣreb. Ad neṭṭef nnefṣ lkas n waman, u ad s-nerr taɣenǧayt n yiɣes n temtunt, u ad s-rnuɣ taɣenǧayt n sskeṛ, u ad t-ǧǧeɣ de côté, i wakken ad yali yiɣes-nni. Après ad d-ddmeɣ rebɛa lkisan n lfarina, lkas n latay ad s-neqseɣ cwiya n zzit, tamellalt akked la levure. D'abord ad zwireɣ rebɛa n lkisan n lfarina, u ad s-rreɣ zzit-nni, ad s-rreɣ tamellalt, ad s-rreɣ ixef n tɣenǧayt tamecṭuḥt, smis la levure chimique, u ad s-d-smireɣ iɣes-nni, ad xiḍeɣ kullec, umbeɛd ad kemmleɣ la pâte-inu, ad tt-jemɛeɣ s uyefki tiède. Ilaq ayefki-nwen ad yili tiède, neɣ immuẓɣel, neɣ iḥma cwiya, u ad jemɛeɣ yis la pâte-nni i wakken ad tali di dqiqa. Dinna mi tjemɛem akk la pâte-nni, ad tt-teǧǧem ad tali. هنايا نحكمو كاس اللي يرفد 220 millilitres، ونحطو فيه النص تاع الماء، نص تاع هذاك الكاس نحطوه الماء، وبعد نزيدو له مغرفة تاع الخميرة ومغرفة تاع السكر، ونحطوه جانبا حتى تختمر. ومن جهة نحكمو 4 كيسان فرينة 220 millilitres تاني، نحطو منه 4 كيسان، سمحولي. نحطو 4 كيسان فرينة، ومن بعد نحكمو كاس تاع لاتاي ماشي معمر زيت، ونزيدو بيضة صغيرة، ما لازمش تكون كبيرة، إلا كانت كبيرة قسموها على زوج. Donc نحكمو بيضة صغيرة، راس مغرفة تاع la levure chimique، voilà، راس تاع مغرفة صغيرة ماشي بزاف، Umbeɛd nzidu-lu hadik lexmira, nxelṭu kullec, umbeɛd nǧemɛu lɛaǧina بالحليب الدافئ. Voilà, نجمعوها حتى تتماسك ونكملو la vidéo مع بعض. Et bien sûr, ur tettut ara lmelḥ, rret-as taɣenǧayt tamecṭuḥt, xaṭer ur ttkettiret ara, xaṭer la farce-nni n daxel ad tesɛu lmelḥ. Donc ma tensawc teddiru lmelḥ, diru cwiya bark, xaṭerc la farce ولا الحشو هذاك يكون عنده فيه الملح. Voilà. Donc تبعوا la vidéo حتى تشوفوا كيفاش نلم العجينة وكيفاش لازم تكون la texture تاع هذيك العجينة. Atan ihi amek i ilaq ad taweḍ la pâte-nni, ilaq ad tili d tayqaqt, mačči d taqurant, mačči dɣa tefsi irkel ad tmenṭaḍ. Umbeɛd ad tkumaṣim ad tterkem cwiya akken ad teṭṭef akk iman-is. Ma yella kra tḥercemt deg unaruk, bien sûr, dinna dqiqa ad tt-tekksemt. Ma yella kra tettarkemt kan akkagi s la tchetchi, dinna ilaq ad s-tefkemt cwiya n lweqt, ḥala ma tuɣal la pâte n uketlis, dinna ad tt-terremt daxel usaci, ad tt-terremt i wakken ad tayyi. هاي العجينة كيفاش لازم توصل، لازم تكون ماشي قاصحة، ماشي كيفاش نقولوا، لينة، voilà. لازم تكون normal، شابة. هكذا، هذا هي الكلمة اللي لقيتها. ماشي متلاصقة في اليد، ماشي خشينة ولا قاصحة كيفاش يقولوا. نعجنوها شوية حتى تتماسك. كما قلت بالقبايلية، إلا كم شاطرات في العجين تاع تعجن دقيقة، إلا راكم تعجنوا بلا تشيتشي ولا تعجنوا هكذاك برك، هنايا تشد لكم شوية الوقت في العجين. هكذا لازم تكون العجينة تاعي. Voilà، نحطوها داخل ال sachet ونحطوها de côté حتى تختمر، ومن بعد نولي وتشوفوا كيفاش نوجدوها. Voilà، كما قلت بالقبلية، لازم ننظموا وقتنا من شغل لواحد آخر باش هكذا نسلكو في دقيقة ويجي المرب وتكون الطاولة جاهزة وكلش واجد. Donc هنايا قشرت البطاطا تاع la purée وبديت نقطع فيها وندير لها شوية ملح وريقة رند يعطيها واحد البنة ما شاء الله. ومن بعد نحطوها في الماء ومن بعد نحطوها تطيب على النار وتجي بنينة ما شاء الله. Dagi tura ad uɣaleɣ ḥala d la farce, ad s-xedmeɣ i les soufflés-inu. Dagi ḥwaǧeɣ cwiya le blanc de poulet neɣ cwiya la viande hachée, kul yiwen acu yebɣa. Ad teṭṭfem tibṣelt, ad teqyum très bien mi yeqya. Nekk ttarraɣ les épices vers la fin, ma tewwa la farce-inu. Sɛiɣ ifelfel aberkan, lkemmun, akked cwiya leḥcawec, cwiya ticcert, akked cwiya lmelḥ. Mbeɛd ad tt-ǧǧeɣ ad tismiḍ, u ad tt-xedmeɣ i les soufflés-inu. بالنسبة ل la farce، نحكمو صدر دجاج ولا نحكمو اسمو la viande hachée، اللحم المفروم، ونزيدو له بصلة، وبعد نخليه يتقلى مليح. كي يتقلى، التوابل نحطوهم في الأخير باش النكهة هذيك تبقى وما تروحش ريحة التوابل. nzid uluf, kemmun, felfel lekḥel, cwiya melḥ, umeɛdnus ukusber, u cwiya tum. Nxelleḍ kullec u nxelliha tebred u nesteɛmelha كحشو في les soufflés تاعي. Dagi tura attan la pâte-nni mi tuyi, donc ad syiɣ ad tt-cekkleɣ akked les boules timecṭaṭaḥ, i wakken ad iyi-tishil i lxedma, ur ṭeggreɣ ara aṭas urkti, daɣen rkit ɛawed, xaṭer ma tiṭaliḍ urkelli ad txedmeḍ dinna, ad tettawḍeḍ s ṭerpus, tettarakeḍ, umbeɛd yettbeddi la pâte-nni, umbeɛd yetteffɣen-d ccɣel les soufflés-nni élastiques, ur d-tteffɣen ara acek-iten. Akkagi s la méthode-agi, ur ṭeggrem ara aṭas urkti, yerna ad d-ffɣen acek-iten. هنايا حبيباتي، هاي لك العجينة كي اختمرت، نبداو نشكلوها كريات صغيرة باش هكذا تسهل علينا الخدمة وما يغلبناش العجين بزاف. هكذا نتحكموا في العجينة وما توليش بلاستيكية ولا إلاستيكي كما يقولوا، ويجيو les soufflés بنان وشابين. Dagi ad nheggi la farce-nni, u ad nheggi cwiya lefromaj ad s-nerr daxel. Nekkini xedmeɣ lefromaj râpé, tzemrem ad tessexdmem lefromaj-nni lmuthallathat, neɣ isem-is afermaj-nni normal, neɣ afermaj-nni à tartiner. Kul yiwen acu yebɣa di la farce. La farce ur ttmuqqulet ara kul acu texdem. La farce kul yiwen acu iḥemmel, kul yiwen ma bɣa ma rret-as čekčuka, kul yiwen acu yebɣa. Lmuhim d la pâte, akka i wen-d-qqareɣ kul ass, lmuhim d la pâte. Dagi ad syiɣ s urulu ad iṭaliɣ la pâte-inu neɣ yiwet si les boules-nni. Ḥalma tuɣal d tarqaqt, ilaq ara d-iban le plan de travail, bien sûr, n baqlawa. Ilaq ad tili d tarqaqt i wakken ur tettaččar ara d uy daxel, axaṭer ma yeffeɣ tzuret, ad wen-d-teffeɣ tesɛa uy daxel. Donc ad ddmeɣ l'emporte-pièce, ad d-kupiɣ yis-s, xaṭer nekk bɣiɣ-ten d imecṭaḥ, u ad d-ffɣen ad yin irkelli. Et bien sûr, arkti-nni ad tettarram de côté, ma s-yeḥqem yiwet la boule nniḍen, ad tt-id-tformim, i wakken akkagi ur tṭeggarem ara arkti, u ad tt-id-tafem ters, i wakken ad tt-txedmem. Akkagi yetteffeɣ-d les soufflés-nni ur riken ara, yerna tteffɣen-d acek-iten. Umbeɛd s yaɛqi kan, parce que tellement mecṭuḥit, ilaq s lemḥadra, ad terrem la viande hachée neɣ la farce-nni, ad s-ternum sufella afermaj, ad tessiyem amek ara ten-id-tettim s lemḥadra. Wa ten-tmeḥqem irkelli s tferciṭ, i wakken ad ɣ-yeqqen très bien, wa ten-terrem ar ssniwa. Hnaya tani neḥkmu les boules haduk, u niṭaliwhum wala nḥelluhum بالحلال. لازم تكون رقيقة، ماشي رقيقة بزاف بزاف حتى تشوفوا هذاك طاولة العمل، بصح لازم تكون رقيقة باش ما تتعجنش هذيك la pâte، ما تجيش خشينة. ومن بعد نعمروها ب la farce، ومن بعد نديرو لها فرماج و la viande hachée. هنايا إلا حبيتوهم كبار ديروهم كبار، أنا حبيتهم يجيو صغار باش ناكلوهم مع الشربة ولا. حكمت هذاك l'emporte-pièce ولا هذاك اللي نقطعو بها، تجي مدورة، راهي متوفرة في الأسواق، ونقطعو بها. ومن بعد هذاك l'essoir ولا كيفاش يقولوا له، نديرو له، ومن بعد كي نقطعوها نديرو فرماج ونزيدو لها شوية هذاك الحشو ونغلقوها غير بالعقل. كي نشوفوها تغلقت مليح، نحكمو الفرشيطة ونعبزو عليها في الأطراف باش هكذاك ما يخرجش الحشو ويتمد لنا الشكل شباب. Mais bien sûr هذيك العجينة اللي تبقى هذيك الزايدة نديروها في الطرف، وكي نجمعو قيس كرية، نشكلو كرية باش هكذا كي نكملو كامل الكريات الأولى نجيو نخدمو من الكريات اللي خدمناهم، اللي وجدناهم من هذيك les chutes، وتجي هذيك la pâte خفيفة وماشي معجنة. Dagi smaḥ smaḥ kan truḥ-iyi l'étape-nni mi s-rriɣ tamellalt sufella, donc ad s-terrem timellalin akked cwiya n lxel. Ad tmilunjim tamellalt-nni akk, farẓen i tmellalt akked lxel, ad tt-iṭalim akk sufella, décor tzemrem ad s-terrem ayen i wen-ihwan sufella. Syin ad tt-terrem ar lfur, ilaq ad s-tcayem alamma yekfa, umbeɛd mi yewwa swadda ad s-tcayem sufella. سمحوا لي حبيباتي، هنايا راحت لي l'étape كي درت له البيض فوق les soufflés. Donc تحكموا صفار بيضة، تزيدوا له شوية خل، شوية برك، وتخلطوه، ومن بعد تدهنوا هذوك les soufflés بالبيض وتدخلوهم في ال four يكون شاعل maximum على 220 degrés، Umbeɛd ki iṭibu m ltaḥt, tceɛlu m lfuq. Mi tewwa lbaṭaṭa-nni, am akka tettwalim, ad s-rreɣ taɣenǧayt n zzit uzemmur, cwiya ufermaj, taɣenǧayt la margarine, umbeɛd ad ṭṭfeɣ ad mélange, ad s-rnuɣ ayefki ciṭuḥ ciṭuḥ kan ad s-ttarraɣ, ad mélangiɣ kullec s lbatteur, arma twayam-tt irkelli dayen teẓḍa irkelli, ad d-teffeɣ akkagi ccɣel la mousse, teffeɣ-d bninet am tinna n les restaurants neɣ tif tinna, acki-tt mliḥ, ẓriɣ belli kif ad tt-id-tjerrbem ur tt-tṛebbum ara. هنايا كي طابت البطاطا نحكمو شوية زيت الزيتون، ملعقة كبيرة زيت الزيتون، شوية مارغرين، شوية فرماج، والحليب نحطو غير بشوية باش هكذا ما تكونش جارية هذيك la purée. كي نشوفوها قساحت نزيدو شوية حليب، ومن بعد نحكمو ال batteur نطحنوها به. كي تطحن كامل هذيك البطاطا ونحطوها في صحن التقديم ونديكوريها كيما نحبو. الديكور خليتو ليكم، كل واحد يديكوري كيما يحب، بصح في البنة نقول لكم بنينة وجات كيما la mousse وجات هايلة. Atan ihi les plats-nneɣ i wass-agi wejden, ffɣen-d acek-iten, ffɣen-d ما شاء الله. Donc swejdeɣ-d la purée, rniɣ-d tamtunt, kul ttɣimi ara nbeyya tamtunt, rniɣ-d les soufflés-nni, ffɣen-d ما شاء الله, wwin-d acek-iten. Donc ad wen-d-iniɣ siyit-d les recettes-agi, ẓriɣ belli acek-itent mliḥ mliḥ. Ahni les soufflés-nneɣ ffɣen-d ddurin, Allah Allah. Donc ur ttizidit ara u siyit-ten. الوصفات تاع كولا راهم واجدين. La purée جات هايلة، جات خفيفة وجات بنينة، و les soufflés ما نهدرش عليهم، كامل هبلوا عليهم. Donc جاو بنان، جاو خفاف، جاو ظراف. Donc نقول لكم جربوهم وما تندموش. خليتكم في أمان الله، إلى اللقاء. Ssarameɣ ayen d-tewjed Kula yeɛǧeb-iken, ssarameɣ tjerrbem-d akk les recettes-inu, wigad i yi-ttabaɛen, ad wen-d-iniɣ ur tettut ara s j'aime, ur tettut ara s les commentaires, ur tettut ara s les partages. Akka Kula ad d-tuɣal yal ass ɣer-wen, ad wen-d-iniɣ ǧǧiɣ-ken di talwit, ǧǧiɣ-ken di laman, à la vidéo d-iteddun, ncallah.